Ismail teungoh meuseumbahyang sunat dua rakaat. Tiba-tiba ijak babah sidom. Bak babah sidom nyan hana lah siôn ôn kayèe. Ôn kayèe nyang mantong udép. Ihu lé sidom nyan. Keumudian trok saboh cangguek. Iék sidom nyan ateueh cangguek. Cangguek nyan ipeunom lah sidom keudeh bak punggong laôt. Bak punggong laôt na keuneuk aneuk batèe. Trok keunan lé cangguek nyan idong ateueh aneuk batèe, itrön sidom ateueh aneuk batèe nyan, beukah aneuk batèe iteubiet ulat lam aneuk batèe. Raseuki neuintat lé Allah. Keu ulat nyang na dalam aneuk batèe neuintat rezeki jih meulalu sidom. Cangguek nyan adalah malaikat Allah. Jeuet ayah. Bèk habéh bapo bak tameukam rezeki. Bèk habéh rezeki bak tameukam rezeki. Itanyoe bak tameukam rezeki kadang habéh rezeki tinggai. Tajak u glé meuninggai teuh, ideh u glé bak tameukam rezeki. Tajak u blang meuninggai teuh lam blang bak tameukam rezeki. Tajak u laôt meuninggai teuh laôt bak tameukam rezeki. Bèk. Maka ureueng syiek berbahagia. Mudah siat. Tameukam Allah. Nyang taudép di donya hanyalah siat, seumeuntara. Ci ureueng nyoe ayah, na taudép ka 70 thôn, 80 thôn, 50 thôn, 20 thôn, umu Khalid hanyalah 63 tahun. Sedangkan tanyoe taudép 55 thôn, 60 thôn ka. Toh padum teuk sisa umu teuh. Sedangkan umu donya geupeugah di dalam kitab 1050 thôn. Uroe nyoe ka na umu donya 1044 Hijriah. Sama dengan umu donya hanyalah 60 tahun lagi. Takoh Rasulullah sigohlom masa Hijriah. Leubeh thôn teuk. Sisa umu donya hanyalah 47 tahun. Maka ayah yang berbahagia. Singoh di alam barzakh hana soe peungon. Apabila uroe nyoe hana taseudiakan lhèe peukara di donya untuk tasukseskan keuseulamatan droe di akhirat. Yang pertama, ilmu yang bermanfaat.